Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy ti maysa balasang a birhen a naitulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka sika ana idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto. Ipasngay monto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus na indaklan to. Maawagan to ti anak ti kangatwan. Pagbalinan to ni Apo Diyos nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy idinto a maysaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan, daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikugen no pay baket unayen, innem abulanen ti sikogna, taawan ti saan a kabaelan ti Dios nga aramiden. Adtoyak nga adipan ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanya kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ngayaw ti may paiken ka. Iti rayo ta uyak. Uri da kami ta kumbento ka naurnongan ti puy-puyat kada uy-uyak iso nga maysa-maysa aguyak sa bagay malpasen. Naggumatel mo no malagip mo ti uyak gumatel kada automatic. Malpasen, okay, maude. Tulan no rabi iken pa bigaten. Iti daytoy Our Lady of Guadalupe, di pa nagparang ni Apo Santa Maria. Iso ti kaadwan ti meaning, daytoy tilma ni Juan Diego nga nakaiprintaan na, iso ti kaadwan ti meaning, kadagiti apparitions na nga dadduma, nagparang ijay Lourdes, ijay Fatima, nagparang imbaga nala ang message ijay, kaslakas je kasimple. Ngam daytoy, aging gatatta, adalen da pa 500 years ago, adalen da pay laeng DJ tilma, DJ kagay ni Juan Diego idi kunana. Idi napan ngamin ni Juan Diego kin ni obispo ta kunana, nagparang ni Apo Santa Maria agpatader ka kano ti chapel ditoy, rabaw ti tipeyak tinagan na DJ hill jay turod. Kahanga mamati di obispo, haneng kaskaso, tati oy simbaan ka mga basta-basta mamati niya. Napan manen, ingka manen, numapan makimisa ni Juan Diego at the chapel na ngamin ijay, napan nakimisa ni Juan Diego, at da manen, nagparang manin na po Santa Maria, ingka kini obispo, ibagam nga agpatader ti chapel ditoy. Kagaputa napan kunamot ni obispo ta na siglat mo't at obispo na sigrib mo't na hanga basta-basta mamati niya. Gaputa imbagamon nga adda makitkitak no kunamon ka. Ay won ni Apo Santa Maria ta kunana nga rodhaan masapol nga adda pamaneknek. Kaslamon la kada kayo na adda makitkita yo, umay kay kanyak ibagayo nga adda makitkita yo. Ay ka panagnakakpay mo nga umunaa. Amom ayon no sala da makitkitam no kabulanan. Ay kadakes kan baka sakala makakita mo no agdakkel ti bulan ngam na awan bulan ka awammet. Kala dagiti nga dadduma dagitan naragsak dalaeng no kumanatawa da no adda bulan iso nga maawatam latan. Kaya kunana masapol ti pamaneknek ibagam no isuna kunan ni obispo niya po obispo mangi parang ti senyal nga isuna. Kaday tangal dawon December 12 nang likaw ni Juan Diego haan nga bimalasi di bantay shortcut nga minday jay.
Tapno mapakapan iji simbaan, kemapan agayab tipadi ni Juan Diego, yung kamangayab tipadi tagsakitak ko na ni Uncle na Bernard, limikaw, sinabat mo ilatan ni Apo Santa Maria iji baba. Iso nga ang sabatan na, at damo lang nagbubukal nga kasla chapel ijay. Iji tinang sabtan na. Kakunana, ni Uncle mo nalaingan, kunana. Kat, ingka kini obispo, ibagam nga agpatader ti chapel. Kuna mo ni Juan Diego, masapol ka no ti senyal, senyora, ingkad tatok-tok ti turod dadtada. Napan, December 12 na lamiis ijay, awan ti agtubo, ngam nagado a rosas, presko nga rosas, nagtubo ti rosas, isu inusar na di tilmana, binungon na, idi iyokrad nan, di sa angon ni obispo, nagprinta, dayta, ladawan, nagprinta, at di jay pala ang original 500 years, more than 500 years ago, adda pa ilaang. Katili lifespan na di jay magay, nga di jay tilmana, di magay na aramid ti magay di jay, 30 years ko madya grunoten, ng maging katata si Bibiyag, iso nga ideket ni Monsignor Salvador Martinez, di jay tinakadeket, di to'y ado magatang mo ijay, ngam haan nga nakadeket. Dayjay laeng kunana aramidek to ti rabii kunana ni Monsignor tati aldaw napunpun no ti tao nagado nga security ngamin binumbada pay dayjay idi nagidaton dati sabong adda bumbana haan nga naan ano kaaging gatata da grupo nga mga adal dayta atilma aging gatata adda na nagbuo ti grupo na nga mga adal katinaudi idi nya nga tawon daydi i-microscope da di mata Jeladawan ni Apo Santa Maria at dadwa a tao nga kasla na picture nagreflect ni Juan Diego ken dijay obispo tininaudi no dagitay Aztec di barikas ni Apo Santa Maria barikas dagiti berhen kanya da nga Aztec malasin mo ti agbado ti berhen ken haan sigurado agbarikas ito kaawang ka nga agbarikas kanya yun to yan no dayati kadagiti Aztec makita dan ti berhen nakabarikas ti berhen ngam di nang ikabilan na nangato masikog a berhen ti latest nga study da diya kamuno niya diya ka sigurado na niya nga factor di nakakitaan da berhen masikog ngam di sikog divine niso nga anak ti Diyos, di jay tinaudi, nga study da, in proklamar da, nga nabirukan da, nga na Diyosan, di jay tiyan ni Apo Santa Maria, idi nagparang, ijay Guadalupe. Kinakakaskas daaw, aging katataad, adalun da, adala tarumrumwar nga baro, nga findings da. Kano makita yun, di constellation, da jay star, kunana. Di star, ijay baba, rose, sabong, nag-combine ti sabong ken ijibado na sabong ken bitbitwen ibaga na dayta nga iso ni Apo Santa Maria di pa nagwen na mabalin nga ibaga na nga nagsabat ti langit ken daga iso gay dinapan ti anghel ken ni Apo Santa Maria kunana hey Mary hello, kunana ka. Diyan mo nagdongdong sa mo ni Apo Santa Maria kaslatata. Hello. Hello. Oy, agsikog kanto, kunana. Agpaysa, nagsikog kanto. Agbalin to nga naindaklan di anak mo. Agarin to nga agnanayon kaskin ni David nga mana. How can this be? Since I do not know a man. Kita niyo mata niya. Dija question na ni Maria ay dija pamanaknak na nagduma ija sa ludsod ni Zacarias niya the same anghel di nagparang Gabriel di nagparang kin ni Maria ay kin ni Zacarias di bangi sinsindit insenso mangpupuor ti insenso isumat laeng di anghel nga nagparang kin ni Maria kay di ni Zacarias ti nagparangan na kunana agsikog to ni bak mo kunana ka sino mamati nga ron mo? Bakbakitan, nagango parparianan. Lopez, 70 years old, manong tawon nga, nagminupusan. Ang kamamati, agumul ka, kunana. Ningamin sa Zacarias, resistant yari nana.
ngem ni Maria, idi imbaga na, kasano ang maaramid dayto idinto ta may saak a birhen. Impaneknek laeng ni Maria nga birhen isuna, haan nga nagresist nya. Kang kamadanagan ko na nasalinungan na kanto ti Espiritu Santo. Agpaisaw, kuna nakauwan. Agpaisaw, promise, kuna mga tadyang helen, promise, my God, kuna na mga tana. Agpaisaw, uwan. Tapno tumurod ni Maria, kuna na ni Anghel, malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth nga Lopez, nga bakbaketan, uwan, masikugan. Agpaisaw, uwan, intakto kitaan. Uwan naman kanto kitaan, masikugan. So daya ti senaryo na kakuna ni Maria daytoy tinapateg nya kunana nya nya naganan kunana ni Maria idi imbaga na nga nya naganan idi imbaga ni anghel ken ni Elizabeth nga masiku ani imbaga ni anghel ken ni Maria masikugen ni Elizabeth kunana malagip mo ni kasinsi uwen kunana anya ti kunana adtuyak nga adipen ti Apo dayjayon tiyas na maaramid kumakanyak akas saom dayjayon nagtiponen ti langit ken daga taapaya before that narigat nga ti communication ti Dios ken tao ta nailumlum tay nga rod ti basol agsao ni Apo Dios idi babaen laeng dagiti propeta tatta ti kinamanagayat dayta a Dios isunan ti dimmanon kanya tayo. Di panagwan ni Maria, imaginam, naindagaan a Maria, ordinaryo a Maria, kasasao ti inbaon ti Diyos nga naggapo sa dilangit, nagsasauda. Idinagwanan, iso da ito yan, idinagwan ni Maria, kasla, bap! Kumanan. No, kung nagbuybuya kayo ti movie, bish, kunana ko man, nagtipunan ti grasya ti Diyos iti tao. Idinagwanan maisikugan mangrugin ti panakaisalakan ti lubong. Dahil ti senaryo na daytoy. Kano kitaan tayo, idi panagwanan, dahil ti nagpatag, maaramid kumakanyak akas, insaom submission, dadtan, nagtinagan, imayon, insuot nan, tikinatao tayo, numan pa'y narukop. Ngam, dayta nga pa nangisuot, dinalosan na, iso dayjay, nadalosan tayo. Kanukit kitaan tayo, naggasat niya po Santa Maria, no bigbigan tayo dayta nga, consistent niya po Diyos, consistent ti ayat na kanya tayo. Datay laeng nga tatao no dadumati, mauma ka nga agayat, maumatay kini Apo Diyos no daduma agpunto tayo pay kanya na no hanga mapatpat gandi kararag tayo ti relasyon tayo nga tattao ke maumangam ti relasyon ni Apo Diyos kanya tayo haan apulos a mauma uray ko na matalikodan ni Apo Diyos haan nakapulos mabalin atalikodan kukwa na kangarod uray man nagbasulak Father uwen kasta ti ayat ni Apo Diyos kanya tayo kasta ti kinamanagayat ni Apo Diyos kanya tayo ketat tano nagasat ni Maria ti mapudpud no akinagasat kanya tayo kadadtoy magkagkada tayo. Duala gamin nga tao, klase ti tao dito'y lubong, daytay minalas, ken nagasat. Sino dagiti minalas? Nga tayo ti imayaw. Dagiti hanga nakaasawa, amot ang minalas, mo da kayo, as lalawan na ngayat na pulusan, haan ang dagiti mina. Tinsamo panunot tayo ngamin ti minalas, daytay less privilege, ahaan nga na paraburan ti adal, kakaasing agbibiyag, ordinaryo laeng bibiyag kadabalay, ti maamutay sa nga nagasat ka, stable job, adda kaya na gumatang logan na, kaya na gumatang tibalay na, nakajel nila kay na nga mapan agtrabaho, wow, nagsiksi, nakalipstick nga mapan sumrek tibigan, kas jesa mo ti pampanunutan tayo nga nagasat, adda bonus na, namalmalas pa kita, adda bonus da pa ya, kas lalimabas akimat, butsik, awam manan, jak ammo da jesa mo ti pampanunutan tayo nga gasat, haan, amuyo ti kinagasat ken kinamalas, daytay no ti tao, kahaan amapmapnek ti addaking kuana, malas dayta. Namalas dayta. Dayti biyag mo ka agi kumkumpira iti biyag ti sabali, nga dayti hang ka mapmapnek.
Kaya mo ka agumam ti Luzon, hang ka pa'y lamapnak umagaw ka pa'y la di Visayas, hang ka pa'y lamapnak umagaw ka pa'y la Mindanao, hang ka pa'y lamapnak ingkanto pa'y la di ayan ti Ilian ta agawom pa'y la di dagan, kaanong tong agbaling ka nga naragsak. Dahil ti minalas nga tao, hang nga mapnak ti addaking kwa na, agi kumkumpira. Dagitay babae ko nada, ala ko mare, imbagpay kanya, apaya, nagwapo nila kay mo na nagbanglo nga mapansumrag. Apalam di mula amuno niya riga na. Agbukbutang narumwar nila kayo na. Apo, pan na mga tadanunan na. Diyos ko. Nagwapo ang agpaiso. Iso nga may mayat no nila kay mo. Tinupol nga padpada nga agkalkalyo. Tawan mga yat. Nagwapo talaga kayo na nga. Agdandanag mo ni bakit na sino naragragsak. Imbagpay ni bakit mo pare. Apaya, uwan, nagbanglo. Apan mangisuro. Uwan. Tikunam na apaya no sumangput iji balay maestra latta iso nga ti awag mi yes ma'am. Iso nga may mayat da kay nga babae mga sawa kayo ti tukmam amuyot tukmam. Go. Mga sawa kayo ti awan utek na ta daytay ing nakadalos kan uwan umay nakto itulad uwan nakainaw kan uwan agluto ka uwan. Makasawa ka na sirsirib ngam si katakita ikulasay na ka. So ano, kinamalas kinagapo na daduma, haan nga maibasar. Imbagpay kanyada, tada stable job da. Uwan, ada stable job da. Ngam no pampanunutom, di stress da. Imbagpay kanyam tanalpas nangangkatirabiin ka, inwarsin tabugumon ka, agsalungkapi kan isuda, ay apaw, adun to, pay lang nga papel nga inyawid na nga sa nga bantoon, di mo maaawatan ti biyagda. Naggasat kayo, kunada apaya, nakaadal amin nga anak yo. Uwan kaasin na po, Diyos nakaadal da amin, at di jay da amin adayo. Duduwa kamut kinlakay ko nga agbibiyag. Awampay kabalay minudad duma, jak pay malagip tinagan ni bakit kaon. Ninya naman bagpay kanyayo, uwanhan nga naparaburan ti adal dagita anak yung tartarak nanda kayo. Idigdigusen da kayo. Kada kami kaadang agpay sa profession da, manangtang danda ti mang digdigos kada kami nga gutad-gutaden da kami, sinot nagasgasat. Isong ano daduma, di pagibasaran tayo, kasla umapal, hindi mo amuno niya ti struggle na jay tao. Isong ano makontento ka ti adda kanyam, gasat daytan. No to umam nila kay mo, no subirbiyada ni agyamang ka, mo ikumkumpira di sa bali. Agi ko na ngaroden, ala ni bakit na nagbanglo no lumabas, kani bakit mo agat bugoong. Agyamang ka, awan maaramidan na, kastan. Ngayon ano daduma, agibasbasar tayo, guna tayo, nagasat, namalas, tinamalas, isudayahaan, amap-mapnag, agam ambisyon ti, awang kanya na, marigrigatan nga agbibiyag, is-stressan na tibagina para kadagajay nga apal na, ay kaminalas, aday tangabiyag. Iso nga tatakakabsat, uray mo't di na Diyosan na panagbiag tayo, dadtan ni Apo Jesusen, bimaban in inyaraganan, in kawis na ti kinatao tayo. No daddo mga ti kumapuso tayo tatan ka agragrag o agragragsak. Uray no inya ti estado ti biag mo agragragsak kuma na may mayat kuma ti biag tayo. Ngam na hantay hantay mabigbig day ta nga panagyaman kini Apo Jesus, panagyaman kini Apo Santa Maria. Ta iso tinagwon na usar iso na, ay kanon to nga rod nga naragsak ka. Rambakan tayo no rabii, ken inton bigaten. Rambakan tayo mananday ta na inggasatan, alubong. Di tayo pala ma-apresyar. Numunog kararag tayo gabin ka, Apo, ikanak ko matikwa, Apo, tayo bonus ko na, Apo, tayo kanak ko ma, Apo, tayo napadasam tinag-thank you. Dumakahaan. Thank you, Apo, agyaman nakti panangusar mo. Agyaman nakti panangitid mo kini lakay ko. Agyaman nakti panangitid mo kin bakit ko. Agyaman nakti pamilyak. Nudaduma ka di tayo ma-apresyar, marigatang ka. Layar saas mo manta, lakay mo, wano bakit mo. Thank you, kunam. Kita nyo handa kayat. Oh, thank you, kunayaw.
Ang kitain niya, marigatan da. Ngam no iroruman mo nila kay mo, hamoy bagbagati personal, inton nakaturog, iyarasaas mo, thank you. Kunam na. Siyempre, bugta-bugta ka mo, laeng, mabaing ka nga mangibagati, thank you. Ngayon, iyarasaas mo, pagdiyamanam, thank you. No, hang kamap-map, nag-agberbirok ka ti sa bali, uri sa din no, kinsin no, tibi, papapanam, hang map-map na. Ngiso ti kung kunak kadagiti pumarukya nga han nga makimismisa kanyak. Ala ka wen anya nagan kunak ka wen urayan nyo dandanin dagita agin ko kunadala dagita ga makapapapanaw da kanyakon. Thank you ma. Inton pumanaw ni Ropo umay kay to agtutoray amin na umay kay to. Siyempre kunada ka anja kayat makimisad da nga padi apaya nagpangit ma uwang nga rod. So nga nagsermuna ko makapatalikod tap no handak makikita tap no rupat pagibasaran. Ka-thank you no daduma di tay ma-appreciate di adda agbirok ka nga rod ti sabali. Hantay ma-appreciate di grasya na apaya agpampanunot tay nga rod ti sabali. Uray ni Apo Diyosen imayen han na lang intanggaya di imana dimanon kada tayo. Di tay pay maibalikas mo ti thank you. Di tay pa'y agyaman magkingkwana. Ni Apo Santa Maria nang isakripisyo ti bagina. Inted na aminan, ti kinapakumbaba na. Baliktad pa'y ladya katatao tayo mat. Managing bubukod pa'y laeng. Di katatao tayo, di tay pa'y matulad mo. Nga tay, ited tayo mo ti bagi tayo para ti sabali. Amin nga pampanunutan tayo. Para pa'y lakan niya tayo manan. Ang kapulos nga naragsak. Minalas to pay laeng uray kukwam to amin ako kwa tilubungan no kas jay attitude mo minalas kan to pay laeng ngam no mapnek ka ti addan pagyamanam no anya di addan gasat mon to pay laeng iso nga ni Apo Jesusen tatan rambakan tay manen mano atawon aram rambakan tayo dayta Christmasen imagine man tilubong no awan ti Christmas. Kaano nga makakakita tayo tinaranyag nga silsilaw? Kaano nga makangeg tayo tinaragsak akan kanta? Kaano nga umabukay di kanta ti puso tayo ke agragsak gapuken kuana no awan ti Christmas. No awan ni Apo Jesus nga bimmaba. Kadayjay pay laeng ka agyamyaman tay ti lubungan. Dayjay pay laeng ka nagragsak ti lubungan. Kaano nga ma-appreciate tayo ti iyo umay na tapno intanok na ka. Ti payla berberukam ka dagitay payla haan ka na pagustuhan. Ti payla pampanunutam ka dagitay haan mo na ipapilit di kay kaya mo tanaturay ka garod. Ti payla pampanunutam ka di awang kanyam ngam adda jay ka arubam. Kaanon to nga agyaman day ta puso, kaanon to nga agragsak day ta puso. Kaanon to nga agragrag o day ta puso. Nga kakabsat kapintasan mo't ang ibagatay ko makanya na tata Christmas ko na tayo. Thank you Lord, agyamang kami. Agyamang kami ti inaramid mo, sakripisyom kada kami. Apo Santa Maria, agyamang kami. Ngamtay ko na kon, no tabiyag mo ka bitter. Iramraman mo pa iti padam nga tao nga pagbalinan nga bitter ti biyag na uray no nagsayaat. Ay karawanan sikan ati kunada nga minalas kaslakala na to pakantilubong problema amin nga problema kamabalin nga haan. Ngala pagyamanan yo ta pamilya yo ta kaaruba yo di pala nang i-drive kanya yo nga umay ditoy tricycle man wano da kayo nga pala agyaman. Data kaadayo nga kas pamilya, ang kapay agyaman pagsasawon pala nakabaybayag kan tula kami na kumano ka na ante ko mga naladaw ay sa makimismisa kan agburburek pala ta ut ay apaw hanyo magkitaan ta kaabay yo ta nariga mat nya thank you agyaman naragsak nya po Dios thank you agyaman imay na nailumlum tayo inaon na tayo agyaman thank you magkada kayo. Adda kay latamot ori napuyatan kayo. Nariga mo no sisyak lagmismisa ka napuyatan tayo mo't amin. Thank you Lord. Nagyaman kini Apo Diyos.